Nes I gyfarfod â Rachel Jackson am y tro cyntaf i'n bore fis Medi. Ffoniodd Rhys I phartner hi. Problem hefo I bath nhw. Oedd o'n sonio fel pibell wedi blocio, falle cwpl o oriau waith. Fi wedi bod yn ymweld â Malcolm drws nesaf yn rhaid aml dros y blynyddoedd diwethaf, ers i'w gwraig farw. Nath hynny effeithio'n ddrwg iawn. Tua'r amser yna, fe ddechreuodd anghofio pethau, cymysgu pethau. Wrth gwrs mae ei goesau wedi bod yn broblem am amser hir, felly fi'n mynd draw yn y bore fel arfer. Felly gwneud ei siopa, paratoi cinio, bach o gwmni iddo. Tydi o ddim yn cael llawer o ymwelwyr. Ond I bai am ei ferch sy'n ymweld rhan fwyaf o ddyddiau Sadwrn, mynd o fo allan mewn chydig oriau. O'n i'n agor bocs tools pan weles I hi. Oedd hi'n sefyll yn gwylio. Oedd hi'n edrych yn welw, yn drist. Helo, neu fi. Ond nath hi'm atab. Un dydd nes I ddod adre o'r siop gyda siop wythnosol Malcolm. Mae'r arian yn y lle arferol, dywedodd Malcolm. Dror gwelwr y gegin oedd yn golygu. Ond wedi fi agor y dror, roedd y bocs yn wag. Sylweddolus I fod gan y ferch glais ar ei gwyneb. Wyt ti di syrthio, mi fi? Nath hi'm atab. Dyma hi'n rhwbio'i bol. Gwynes I. Wedi cael ei rybuddio I beidio siarad â phobl dias siwr o fod. Roedd Malcolm wedi drysu am fod dim arian yn y dror. Dim problem iddo fi, gallwn ni sortio'r arian am y siopa nes ymlaen. Dywedodd y bydd yn gofyn i'w ferch i'w sortio ar ddydd Sadwrn. Hi sy'n gyfrifol am ynghellu dyddiau yma, meddai. Disgyn oddi ar ei beic nath hi. Rhys, llistad y ferch dwi'n credu am ddangosodd o rywle. Yn do, Amelia. Rhedodd y ferch I ffwr mewn ofan. O'n I wrthi yn chwynnu yn yr ardd flaen I dydd Sadwrn, a weles I ferch Malcolm yn mewn i'w dŷ. Nes I sylweddoli roedd ganddi gar newydd, drud. Yn sydyn wedyn, clawys y ferch yn gweiddi. Roedd yn swnio'n andros o flin ac roedd ei llais yn mynd yn uwch gan uwch. Clywais I blat neu gwpan yn torri. Eiliadau wedyn, dyma'r ferch yn gadael y tŷ mewn hast. Nes I drio gwenu ati, ond comodd hi mewn i'r gar a gyrru ffwrdd. Oedd hi'n edrych yn gandrell. Wedi mi orffen y gwaith eisiau lawr grisia. Roedd Rachel a Rhys yn y lolfa. Popeth I drwsio me fi. Neis I gyfarfod chi'ch dau. Ac Amelia. Syllodd y ddau ar ei gilydd. Nes I feddwl am fynd I weld Malcolm, I weld os oedd popeth yn iawn. Ond o'n I ddim eisiau edrych fel bod fi'n busnesu neu achosi trwbl. Wedi'r cyfan, ei ferch yw'r unig gwmni mae'n cael, fel mae Malcolm yn dweud. Wrth I mi adael y tŷ, dyma fi'n clywed gweiddi. Y fam a'i phartner. Wedyn crio, drws yn slamio. Nes I feddwl am fynd yn ôl i'r tŷ I weld os oedd pob dim yn iawn. Nes I droi nôl. Roedd Rachel wrth y ffenest, a dyma hi'n chwifio. Nes I droi nôl. Diolch yn fusnes I fi na chdi. Y diwrnod nesaf, o'n I ar y ffordd I dŷ Malcolm. Roedd car heddlu tu allan. Aliadau wedyn ambulans. Nes I weld Malcolm yn cael ei helpu allan o'r tŷ gan ddau paramedic. Roedd cleisiau amlwg ar ei wyneb. Cwpl o snosau yn ddiweddarach, o'n i'n bita brecwast, a daeth y newyddion ymlaen. Dwi byth fel arfer yn gwrando ar y newyddion. O'n I ar fin I ddiffodd o pan glywais I merch 9 mlwydd oed mewn cyflwr difrifol wedi ddiddiodde o gamdrin gorfforol am flynyddoedd. Aeth y newyddiadurwr ymlaen I ddeud fod Amelia Jackson, 9 mlwydd oed, mewn cyflwr difrifol gydag anafiadau mewnol. Cyhuddwyd ei fam a'i llistad. Datganir y papur newydd, dynes leol wedi arhestio o dan amheuaeth o gamdriniaeth ariannol yn erbyn ei thad oedranus. Yn ôl yr adroddiad, buodd hi'n chamdrin Malcolm yn feddyliol ac yn gorfforol. Yn ôl sôn, y banc nath cwestiynu cyfrif Malcolm oherwydd taliadau nghyffredin, meddwl adroddiad. Dyma fi'n meddwl, falle dylwn ni wedi dweud rhywbeth, dweud wrth rhywun, y post oedd heb ei agor, yr arian aeth ar goll yn ror Malcolm, a gweiddi, ond beth os ni wedi gael y peth yn anghywir? Mae Malcolm yn drysu wedi'r cyfan.
O'n i ddim eisiau bod yn rhan o honno. Be fedrwn ni wneud? Di pobl fatha fi methu cyhuddo rhieni o gamdrin? Dim lle fi yw cyhuddo dynes 20 mlynedd oed am chamrynau thad. Nag e? Diolch ddim byd i wneud hefo fi. Oedd o?